abaibori bane kere basirete kimbwate miaka 5 yona marete nga injutomenye ekambete ringa kore enyangi agere momenya igontu akorete enyangi no murugione. Okay. Ndule mi vajo ndi entakana razero ekera kweta kagenda igoro takana razero ekera kweta kagenda igoro akanyora enkayaje nengi akanyora enkayaje nengi nakabugire gita ase kanisa nona matera yo none chenari kunyachaka buna entakana razero ding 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 ding. Tukikosana na mtu mina mwambia nyamanza Mamuu, tunaenda na mpangilio huu, wacheni kutangulia huko mbele. Abantu bachete ngatembe TV nera chete ego teba ngake ayento gotagete otogenda monaye bas ntokore kende yons omuntu naro okoliera bono ngakali kubolinga omuntu oyo ngakiaga kali kundiera nande timo manyeti nantana gocha ntebinga nakyumuaka amangana nga yangaki igoyo bono imwe werete bobe gutarire liane.